ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen labang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinban yawng, ngwipyaw sumsa ai, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni April shata 19 ya laban shani re, Jinghpaw shata wut ta praw 4 ya shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan e, simsa lam hpe gaw gap ga lamang hte, wenyi n-gun mungga kadun online tara mungga, hpang jahtum e yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Mama Xavier Lahpai Seng Tawng shana ya na, simsa lam hpe gaw gap ga lamang hpe hkap madat la nga ga. Hpunau ni, dai ni April shata 19 ya shani na lamang hta, media hpe e jaw ai ladat hte gara hku lang na, ngu ai lamang hpe jawm madat la yu ga. Media hpe jaw ai hku jai lang ai gaw, masha marai shagu a dat hkat langai mi rai nga ai. Classic mass media, shi laika, radio, TV hpe e gara kaw ahkyak ai, ngu ai hpe e tinang nan dawdan chye la ra ai. Majoi mi yu mada hkap la ai gaw, myit n pyaw shangun ai hte, wenyi lam hpe e akyu n jaw ai. Ndai lam hte seng nna, kanu kawa ni, sara ni hte e ramma ningbaw ni tsun shadum na lit nga nga ai. Shanhte gaw ma kaji ni hte e ramma ni a matu media jai lang ai hta kasi kaja madun nna, gara gaw kaja ai, akyu jaw ai, ngu ai hpe matsun dan ya ra ai. Digital media hte seng nna bai rai jang, lit nnan langai mi bai jat wa ai. Grau nna social network hte e seng ai masha ni dip shapraw ai, shagun ai hpe e majoi mi n mai hkap la ai. Nang mung lamang galaw shapraw ai wa, producer, like jaw ai wa, shing n rai comment jaw ai wa, shing n rai post message jaw ai wa, blog entry, video, shing n rai photo online jaw ai wa rai ra ai. Dai majaw, nang hta e media galaw shapraw ai wa, producer hte maren lit nga nga ai. Media hte seng nna tsun da ai lam ni nga nga ai. Masha langai mi gaw, shi hta e Facebook friends manang 1000 nga timung, shi a matu tatut manang kaja langai mi pyi n lu ai, nga na me e sara kaba langai mi tsun shana lai wa sai. Internet gaw sawk sagawn tam la na, kanan copy la na hte e yu chye na shara tai wa nga ai. N kaja htum ai gaw, sat ai, ngang kayut ai, data shaw ai shara hte e tingkyeng hpung ni a shara mung tai wa nga ai. Grau lachyum n pru ai gaw, lachyum n pru ai wa hprawng ai mungkan ga tai wa ai, nga nna American sumla hkrung shadang Bruce Willis tsun shana lai wa sai. Anhte media hpe jai lang ai ni yawng gaw, jaw ai hku jai lang chye na matu, lit kaba nga nga ai re. Shawa matut mahkai ai rai, social media gaw masha ni hpe rau kahkyin ya lu nga ai, singga garan mat wa lu na matu mung byin shangun nga ai. Media gaw masha ni hpe machye machyang jaw ya lu ai, shalaw jahtam ya lu ai, n-gun jaw lu ai, rai timung, n kaja ai lam de mung woi shadam, lam shadam chye nga ai. Anhte hpa galaw ai, hpa masing galaw nga ai hpe social network ni gaw shinggyim masha ni hpang de matut mahkai ya nga ai. Babela a ga amyu myu shai ai hpe sharai ya ai, Npawt Nhpang laika daw kaba 11 daw kaji 4 kaw na 8 hta rawng ai hte maren, Karai Kasang a Wenyi a marang e yawng hpe chye lu ai. Dai majaw, ahkyak ai ga manawng gaw lit la ra ai, ngu ai re. Tengman ai hpe e chye lu na matu hte shada da tsawra lu na matu, Karai Kasang a man e lit la ra nga ai. social media majaw dinghku wa hpe hkap pang shalawm la sai. Dai zawn, shang lawm ai dinghku wa ntsa e mung lit la ra nga ai. Ngai hkum nan a ntsa e mung lit la ra nga ai. Hpa majaw nga jang, ngai hkum nngai makoi nga na malai, masha ni hte matut mahkai nna, shanhte a ra ai lam ni, n-gun jaw hpaji jaw ra ai lam ni hpe e mai shang lawm ya nga ai. Digital mungkan hta e shiga htinglet ai ngu ai gaw, social network langai a kata hta masha shada da machye machyang garan kachyan hkat ai rai nga ai. Galaw shapraw ai wa hte jai lang ai wa a lapran e shai ai nau n nga ai. Matut mahkai ai gaw, data shada galai hkat ai sha n ga, shada garan kachyan hkat ai mung rai nga ai, nga nna Wa Sara Byin Benedict 16 gaw, 2011 ning, 45 lang ngu na mungkan matut mahkai nhtoi hta e shana shabra ya sai. Internet hpe akyu jashawn let, jaw ai masa hku matut mahkai lam law law galaw lu nga ai. Hti hkum lang ai ladat, mungkan digital continent hpe Hkristan ni lu madu la nna, kabu gara ai shiga shana shabra lu hkra jai lang lu ai. Hkristan ni hte seng ai shiga ni hpe online kaw mara mai ai, ndau shana mai ai. Rai timung, masha ni hpe jahpyak ai, yu kaji ai, mara tam ai, shada myit bra shangun ai rai jang e, Wa Sara Byin Francis gaw Evangelii Gaudium laika hta tsun shana da ai. Kabu gara ai shiga a kabu hpa gaw masha yawng a matu re, kadai hpe mung n ngam kau da ra ai, ngu ai shadum ga hte nhtan shai mat wa nga ai. Ndai lachyum gaw social media hta mung maren sha rai nga ai. Dai ni nawku hpung gaw masha yawng hpang de pru sa wa nna, kabu gara ai shiga hpe hkaw dan na matu grai ahkyak nga ai. Shara shagu, aten shagu, ung ang ai lam n nga ai sha, n htungnut ai sha, n hkrit ai sha, hkaw tsun ra nga ai. Media hpe mara mayu ai shaloi, kaja ai media lamang hte n kaja ai media lamang ni ngu ai nga nga ai. Media gaw shi hkrai shi kaja nga ai, rai timung, dai hpe n kaja ai hku jai lang ai rai jang, n kaja lamang tai mat wa ai. Nkau gaw akyu jaw ai, nkau gaw akyu nau n jaw ai. Galoi rai timung, madu yaw shada ai hte dai hpe gara hku jai lang na, ngu ai hta madung rai nga ai. Media hpe jai lang ai shaloi, hpa n re ai shiga mung na chye lu nga ai. Hpa lachyum n pru ai, majoi mi shapyaw ya ai mung lawm nga ai. Akyu rawng ai shiga n re ai, hpaji hpa mung n lu ai mung rawng nga ai. Anhte masha ni hpe shi a tatut prat kaw nna, koi yen kau shangun ai lam ni mung lawm nga ai. Media madu ni gaw media jai lang ai ni a ntsa e yin shakap ya chye nga ma ai. Media gaw ya hpang e hpaga tai wa nga ai. Myit mada lam hpa n nga ai, myit htum nna mungkan ndai kaw na masha ni hpe yen kau shangun ai lam ni mung byin shangun chye nga ai. Dudaw sai hkaw, gasat gala hte nse nsa sumla ni hpe mung yu na matu masha ni internet yu chye ma ai. Gyin shalat ai ni mung media malawm ningnan hta e shalawm nga ma ai. Ga shadawn computer games hte e gat lawk tam nna, masha ni dai kaw e myit manoi mat wa shangun nga ai. Dai zawn re ai malawm ni a ntsa e, ramma ni myit lawm mat wa nna, yubak n hkrum na matu masha ni hpe lam madun karum ya ra nga ai, matsun maroi ga ni hpe e madat la yu ga. Kadai rai timung, madu myit ra ai hku matut mahkai ai media hpe jai lang ai ni gaw, shanhte a wenyi hpe jahten shaza shangun ai rai nga ai. Madang nem ai kasi a majaw, masha ni hpe e hkrit tsang shara shatai ya ai. Kaja ai hpe e ninghkap nna, n kaja ai lam n-gun jaw ai ni hpe koi kau ra ai. Dai zawn re ni a majaw, akyu hkam sha ai ni gaw, media hpe e amyat tam ai ni a matu sha rai mat wa ai, nga nna Vatican Sahpawng lahkawng hta e tsun shadum lai wa sai. Media hpe e tingkyeng akyu lu na matu, n gawn n sawn jai lang ai hpe e makawp maga ra ai. Ndai lam hpe e teng sha ninghkap ra ai. Gat lawk gaw awng dawm ra ai teng ai, rai timung, kyang lailen hte seng nna yaw shada ai lam ni nga ra ai. Shang lawm ai lam, jai lang ai lam jaw ra ai. galaw lajang ai magam, service hte platform ngu ai shara jaw ai lam ni gaw, shawa yawng kaja na matu, shinggyim masha bawng ring rawt jat wa lu na matu, arawn alai masat da ra ai, ngu ai lam ni hpe e tang madun dat lu ga ai law. Ya matut nna, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo hkaw tsun ya na, online kyu hpyi myit sumru lamang hpe na la lu na ga ai. Hkristu hta tsawra ai RVA Jinghpaw lamang hpe n-gun jaw nga ai hpunau ni yawng hpe ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngu nna shawng shakram dat nngai. Dai ni na akyu hpyi sumru ai lamang a matu, Peace in the Holy Spirit, chyoi pra ai Wenyi hta simsa ai ngu ai hpe la ga. Anhte simsa ai hpe mu la hkra shakut ai mahkrung hta, chyoi pra ai Wenyi gara hku karum ya ai ngu ai hpe jawm sumru yu ga. Ehpesu ni hpang de shagun ai laika, daw kaba 4 daw kaji 30 hta, hkrai hkrang la ai hkrum ai nhtoi du hkra, nanhte hpe latsit shakap ai Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi hpe myit hkum shayaw myit nga nna shadum da nga ai. Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang hta anhte a sak hkrung ai lam ni hte seng nna, shi hta mung anhte zawn myit hta hkam sha ai, kabu ai, yawn ai, pyaw ai hte n pyaw ai, myit ma ai hte ra sharawng ai lam ni nga ai hpe chye ra ga ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw shi hpe myit yawn shangun ai lam ni hpe kau da nna, anhte a myit masin n-gun atsam mahkra hpe shi kaw ap da nna, shi hte madan tup jawm bawng nga na hpe ra sharawng ai. Dai hku na sha, shi jaw ai simsa ai hpe n hpaw n ya anhte hkam la lu mai nga ai. Ndai dinghta ga hta anhte a matu masat da ya sai chyeju ni hpe hkam la mayu ga ai rai yang, anhte a karaw kata e rawng nga ai Karai Kasang a hkam sha ai, myit mang ai, ra sharawng ai lam ni hpe maja let madat ya ra ga ai. Dai lam hpe Chyum laika hta anhte mu mada lu ga ai. Shakawn Kungdawn daw kaba 119, kaji 165 hta, na a tara hpe tsawra ai ni gaw ngwipyaw chye nga ma ai. Shanhte hta kadai mung myit kataw shara n nga ai, nga nna tsun da nga ai. Shakawn Kungdawn daw kaba 34, daw kaji 14 hta mung, n hkru ai hpe koi nna, kaja ai galaw u, ngwipyaw ai hpe tam nna, hkan sa nga u, nga nna shadut da nga ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte a prat hkrung lam a matu mai kaja ai hpe ra sharawng nga ai lam hpe Chyum laika hta mu lu nga ai. Chyum mungga hpe anhte a prat hkrung lam hta gara hku madat mara hkan shadek na ngu ai hpe mung, Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte hpe madun da mayu nga ai. Karai Kasang a mungga hpe madat mara hkan sa ai kaw na lu la ai, n hpaw n ya, kabu gara chyeju ni hpe anhte hkam la lu na matu, Chyoi pra ai Wenyi gaw shi a mungga hpe anhte a matsa lam shagu, myit mang lam shagu hta hkan shadip shangun mayu nga ai. Anhte Karai Kasang hte rau galung kagyi nga ai kamsham ai masha ni hku nna, Wenyi gara hku hkam sha nga ai, gara hku myit nga ai, gara de anhte hpe woi sa nga ai, ngu ai lam ni hpe mu mada chye ra ga ai. Anhte a chye madat ai myit nyan hta shi gara hku shaga ai, woi len ai, ngu ai hpe chye madat ra ga ai. Chyum mungga hpe hti hkaja akyu jashawn ai gaw, Wenyi hte rau simsa let hkawm sa na matu, grai ahkyak nga ai. Chyum mungga daw ni hpe anhte a myit masin hta chye da ra rai yang, shi ra sharawng ai lam ni hpe madi madung ya na matu grau loi nga ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang gaw Chyum laga hta rawng ai hte nhtang shai ai hku nang hpe galoi n woi na re. Dai majaw, Chyoi pra ai Wenyi hta lani hte lani grau hku hkau kanawn mazum chyen na matu shaman la ra ga ai. Ya, Chyoi pra ai Wenyi gaw kadai rai nga ai ngu ai hpe sumru yu ga. Yawhan ka da ai kabu gara ai shiga, daw kaba 14, daw kaji 15 kaw nna 17 du hkra hpe jawm mada yu ga. Nanhte ngai hpe tsawra myit dai rai yang gaw, nye a ga masung hkan shatup na myit dai. Ngai mung Wa kaw hpyi nna, Wa mung nanhte hte prat tup rau nga na matu, tengman ai hte seng ai, Wenyi ngu ai, shalan shabran ai wa kaga, nanhte kaw shangun dat ya na ra ai. Mungkan ga gaw dai Wenyi hpe n mu n chye n mai majaw, n hkap la lu ma ai. Nanhte chyawm gaw, dai Wenyi hpe chye nga myit dai, kaning rai nme law, shi gaw nanhte hte rau rai nga ai, nanhte hta mung rawng nga na ra ai. Shani tup na myit galaw sa wa ai lam ni hte seng nna, shi gara hku kamsha ai ngu ai hpe aten la nna san yu u, shi hpe shara jaw u, shaloi shi nang hpe mungkan e n jaw lu ai ngwipyaw simsa ai hpe jaw na ra ai. Mungga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, Chyoi pra ai Wenyi hte hkau chyap mat wa mu ga law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang mangki hkawnglum mahkawn da ai, Yesu shaga nga ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shadau jawng ginwang Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung kaw du nga ai, Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, anhte Shadau mare kaw na, kaji ten na kanawn manang ni rai nga ai, Jan Njip Roi Seng, Jan Nding Hkawn Mai hte jawng lung manang, Jan Shadau Doi Ling ni yawng hpe marit myit dum let, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, shanhte du nga ai shara kaw na madat hkam la lu mu ga, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Laiza jaw ginwang Jeyang Hpyen Yen Dabang hta shanu nga ai, Sara Pita Nchyang Nawm Mai kaw nna, Namsan Yang jaw ginwang hta magam gun nga ai, Sara Njung Tum Mai, Sara Laung La San, Sara Num Nhkum Hkawn Ra, Sara Nhkum Yu Lat ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, sasana magam hta grau nna shakut lu mu ga ngu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw jaw ginwang Japu mare hta shanu nga lai wa nna, ya Shuzet kaw shanu nga ai, Jan Banadat Lasing Htu Ting kaw nna, Panghkak jaw ginwang, Maugun kaw shanu nga ai, Manang Bawk Seng, Kanau Seng Hkawng La Doi, Kanau Seng Hkawng La Yawng, Ninglat hte ma ni, Loi Je Htang Ya kaw shanu nga ai, Hpu Gareng Sai dum nta masha ni, Htang Ya Hpyen Yen kaw nga ai, Kana Seng Hkau Hkawn Doi dum nta masha ni, Loi Je kaw nga ai, Kanam Gareng Hkawn dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmuk Chye Nan mare nnan hta shanu nga lai wa ai, Monica Maran Adim kaw nna, ya ten, Mai Ja Yang Pa Kahtawng IDP camp hta shanu nga ai, Atung Tu Wang Hkawn, Dim King dum nta masha ni yawng hkam kaja nga u ga, marit myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Yesu shaga nga ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.